Hola y muy buenas a todos, y hoy te muestro cómo ajustar el volumen de los efectos de sonido en EA Sports WRF. Pues bueno, primero que tienes que hacer es entrar en opciones y extras y luego pulsar en sonido. Y más abajo tenemos opción efectos, y aquí es donde podemos ajustar el sonido de nuestros efectos. Lo más bajo es 50 y ponemos en 50. Y bueno, si te ha gustado el vídeo, si esta información ha sido útil para ti, deja un me gusta y no olvides suscribirte al canal. Hasta luego.